Amun urang itu behimat becari dunia, makan minum dan segalanya cukup, cangkal aja lagi, tapi kada talihat bebagi-bagi harta menulungi fakir miskin, terutama keluarga-keluarga. Nah, kada ada talihat, itu ngarannya dibunguli dunia. Dibungulinya. Jurang bahari, mun sagan nyawa ha, harta tatinggal, waktu makam tabuang. Harta tatinggal, waktu makam tabuang. Tapi mun sagan bepemurah, nulungi orang, agama, oh, kada sia-sia. Nah, tetapi yanqusu minal fadail. Kalau kita melihat orang sugih, pemurah, handak kaitu jua, salah kada. Tapi bahayanya jangan kada menyukuri apa yang ada. Jangan. Jangan sampai tedinding lalu kada melihat bahwa nang dijulung Tuhan ini sudah cukup dan disyukuri. Terus kenapa handak kaya itu? Handak pemurah. Kada, kada ai. Kalaupun kada berhasil, kada ai. Tapi kenapa handak kaya itu? Behimat cari dunia. Handak pemurah. Jadi nang dijaga jangan kada basyukur. Kadang-kadang kita handak kaya itu, handak kaya itu. Wa yunaqiduz zuhda wat tawakkula war ridha. Menghilangkan akhirnya sifat zuhda, menyukuri nang ada. Nah, itu hilang. Hati-hati. Wat tawakkula, dan saking kencangnya beusaha, saking handaknya sugih kaya itu, lalu harus jadi. Itu menghilangkan tawakal. Harus jadi. Harus dapat. Mau kada mau. Ada urang betawakal, beusaha, serahkan ai lawan Tuhan. Mun sidin menjulung, alhamdulillah. Mun sidin kada menjulung, kada papa ai. Itu urang betawakal. Nah, lantaran hati kencang handak kaya itu, harus ada. Ini menghilangkan tawakal. Lalu inya bepikirnya kaya ini, apalagi nang harus sudah gawi, apalagi nang harus sudah gawi. Iktikad mulai sudah tumpul, nang kaya usaha ikhtiar membari bakas. Nang kaya. Karena inya bepikirnya apalagi, apalagi, apalagi. Harusnya sudah mun digawi bedagang, behuma, balum jua sugih. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Kada usah bepikir apalagi. Kada usah. Karena usaha ikhtiar kada kawa dikencangi, nang menang takdir. Kada kawa. Amun kita mengencangi, yunaqidut tawakkul. Itu membatalkan kesempurnaan tawakal. War ridha, akhirnya lalu kada kawa memahami. Lalu timbul pikiran Tuhan kada mengabulkan, nah jahat am sudah. Sedangkan Tuhan, ud'uni, bila tegeretek di hati, Tuhan kada mengabulakan, itu mahapus ridha, mahilangakan pengertian. Lalu kada sempurna makrifat dan pengertian lawan Allah. Nah, jadi syukuri apa nang ada. Berusahalah untuk meningkatkan usaha demi pemurah. Mun dibari syukur tetap, kada dibari syukur tetap. Nah, itu nang selamat. Hati-hati. Karena bilanya kancang bausaha, lalu balum ja lagi berhasil, ada sangkal, berarti kada terima. Nah, hilang syukur. Arti zuhud menyukuri nang ada dan kada membahas nang baluman ada. Gawi ja. Nah, jadi nang anum-anum, Iya kah? Mun ikam kena begawi misalnya di kantor, syukuri sudah. Kalaupun handak bepikir becari tambahan gawian, itu handak besadakah. Kada handak menambahi ini itu lagi. Sagan nangapa, parut sudah beisi. Ya kalo, makanan ada sudah. Gaji ada tuh, cukup aja sagan makan apa berataan. Sagan nangapa jua lagi bepikir labih. Nah, jadi bepikir labih ini handak pemurah, itu aja. Mun sagan kelebihan diri, ma nafsu ni kakainiam. Kakainiam, tahulah kakainiam? Kaitu pang. Tapi kada salah tadi, handak pemurah kaitu nah, handak kaitu. Tapi jangan sampai mahapus syukur. Lalu kena merasa balum berhasil beusaha, balum sukses beusaha. Lalu sakit hati unda jar, kaya kada pemurah kaya urang tu nah. Padahal kena bisa jadi sakit hatinya itu karena kepentingan pribadinya kada kabul. Cuma maatasnamakan unda sakit hati ini karena unda kada kawa pemurah. Itulah dustanya pulang. Bapandar lawan Tuhan, sakit hati karena pemurah kada kawa digawi, lalu sakit hati. Padahal sakit hatinya inya merasa kalah lawan kakawanan. Jangan merasa kalah. Jangan. Jihadnya orang fakir ada. Jihadnya orang sugih ada. Tapi kada salah orang fakir berharap kaya orang sugih. Namun jangan merasa kalah. Nah, mintu aja sudah. Syukuri. Kada ada istilah orang fakir tu kalah lawan orang sugih tu, kada ada. Iya kah? Urang sugih bujur ai pamurah karena duitnya ada. Jadi jar urang fakir, kayapa kami nang kada sing duitan ini? Baca jikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sama basadakah jua. Jadi mun istilah kalah tu kadada. Cuma menginginkan amalan seperti orang yang kita belum mengamalkan kada salah. Melihat orang betahajud asa handak jua, kada salah. Tapi jangan sampai gawian kita ni nang baik, nang bagus disyukuri. Nah, terutama masalah sugih tadi lah. Tu nang di kantor. Nah, kada kawa menambahi usaha, gajih bulanan tetap kakaitu aja. Besadakah tenaga barang. Nah, di kantor tu apa tugas? Layani, laksanakan tugas. Amun berhubungan lawan masyarakat, berarti membantu lawan masyarakat tu sadakah jua ngarannya. Kadada kesempatan handak membuka lagi usaha, duit bebagi-bagi kada kawa, ya sudah ai, tapi nah nolongi urang, artinya lebih mempercepat urusan, lebih membantu, lebih menyamanakan hati urang, itu sadakah jua. Tu nang di kantor, nang di toko pang sama. Meningkatakan lagi usaha, meningkatakan handak basadakah. Lihati, oh ada keluarga nang balum kawa bedagang tapi lihai bedagang, modali. Modali. Kenapa? Itu jua niat. Nah, cuma hati-hati, hati-hati. Bila niatnya mahaga dunia, sagan dunia, sagan sugih, biasanya gagal bersyukur. Tapi mun niat karena handak bersadaqah, itu pun perjuangannya besar dan luar biasa. Sa'labah contoh nyata. Hati-hati. Nya imbah sudah duitnya di tangan, kamanya bapikir, nah itu. Anu kena aja bilanya sugih babagi-bagi, pang duitnya ada, lalu ai. Kena gin dulu jar. Nah, tak. Kenapa? Nah, ini kenapanya. Karena kita ada merasa beinguh, ini milik kita. Itu pang inguhnya nang molah maju mundur tuh. Inguh, tahulah inguh? Pengaruh. Pengaruh yang mempengaruhi maju mundurnya kita ini, pengaruhnya apa? Karena ada rasa ni ampun sorang. Jakanya ampun urang nini, apa jar urang? Nah, jadi itu dulu tah. Ya kalo, nih nang anum-anum bapikir situ kayapa ikam tingkatkan usaha dan ekonomi. Malah kenapa jadi meningkatkan ekonomi? Supaya jangan lagi kakawanan ini hidup kada basyukur. Yang penting dulu cukup sagan inya. Kalau kawa pulang inya nang lihai, nang beisi kepintaran beusaha, tulungi pulang. Buka pulang usaha sagan inya. Lalu bejalan pulang, niatnya nang itu pulang sagan nolongi pulang. Nang itu pulang sagan nolongi pulang, berkembang sagan menolongi. Nah, itu mau tak ekonomi yang beberkat. Tapi mun kawan tadi, nah, nda modali nyawa lah, ingatakan, karena bila nyawa berhasil, ingatakanlah kekawanan nang lain. Eh, jar, sekali berhasil, ara sagan inya aja. Nah, ini nih kada bersyukur. Hidup sagan seronganan. Hidup nih sagan seronganan. Padahal sugih nang kita dapat, berapa banyak tangan-tangan orang lain yang ikut serta. Hah? Anak buah di toko nang manukari itu fakir miskin, nya menolongi kita jua sugih. Jaka kada inya kada menukari, maulah sorang dapat duit. Han. Tukang beca nang maantar pembeli itu nah ka wadah kita. Umpat jua talibat toh. Anugerah Allah. Nang taksi maantarakan ka warung, ka toko kita. Nah, jar kita jaka kada taksi nih, kada capatnya datang ka sini. Anugerah Allah jua tuh, berapa Allah memperhatikan dan menulungi kita. Artinya sugih itu kada kita soronganan nang cangkal, ada keikutsertaan urang lain. Artinya jangan sampai sugih itu dinikmati sendiri, minta. Ya kan? Kadang-kadang ويحجب عن المقامات الرفيعة. Gara-gara kahandakan kaya urang itu, terdinding dari maamalkan makom yang tinggi, yaitu syukur. Lalu hati ini asa balum berhasil, asa balum sukses, asa gagal. Nah, bahaya sudah tuh. Itu يحجب berarti mahalangi, gara-gara mengejar handak kaya urang tadi, tadinding dari bersyukur. ولكنه لا يوجب العصيان. Memang asalnya kada melahirkan dosa dan kesalahan. Handak kaya itu aja kita kada salah. Tapi hati-hati hujungnya. وها هنا دقيقة غامضة. Di permasalahan handak kaya urang, sugih pemurah, itu ada daqiqah, masalah halus yang kada terjangkau, yang kada terasa, yang membuat kita tacabur ke padang dosa. وهو masalah yang halus, kada terasa dan tacabur ke padang dosa apa? أنه bahwa orang nang handak tadi sugih kaya itu jinya, kawa pemurah, إذا أيس, bila inya kada berhasil dan putus asa. Ini misal, handak sugih kaya urang, pemurah kaya urang, cangkal ai begawi tak, tapi kada berhasil. Lalu putus asa, من أن ينال مثل تلك النعمة, dari mendapat nang kaya nang diinginkannya. Akhirnya, وهو يكره تخلفه, inya kada senang kalah, ونقصانه, kada sejajar, kurang. Urang taka atas, sorang taka bawah. فلا محالة, maka mau kada mau ini melahirkan يحب زوال النقصان. Inya berusaha sedapat mungkin menghilangkan kekalahan dan kekurangan inya. Nah, inya di bawah, kawan di atas. Kaya ini. Pastinya mengusahakan hilang kalah nih nah. وإنما يزول نقصانه, dan hanya saja hilang kekalahan inya, إما بأن ينال مثل ذلك. Nah, hilangnya kekalahan satu caranya, bisa nang kalah ini ينال مثل ذلك, sama ke sini jua dapat. Sama jadinya, kada kalah lagi inya. Au bi an tazula ni'matul mahsud, atau inya tetap di bawah, nang di atas turun ke bawah. Ya, antara dua aja nih, hati nih kada terima kalah. Kada terima kalah berarti inya nang di bawah harus ke atas, atau inya nang di bawah urang nang harus turun ke bawah. Yang penting sama. Baik. Fa idzansadda ahadut tariqaini. Apabila satu cara sudah insadda, tertutup, inya ni nah handak ke atas kada kawa, kada mungkin lagi. Ayisa, dan putus asa. Naik ke atas sini kada kawa. Apa utaknya? Dia berpikir ni turun ke bawah. Nah, lahir hasad. Lalu muncul ai hasad. Karena di utaknya sudah terpikir zawalun ni'mah, hilangnya nikmat urang nang di atas, bilanya hilang lalu turun ke bawah. Nah, pikiran agar kawan kita itu kada sugih supaya inya sama nasib lawan kita, pikiran itulah hasad. Tapi tadi pemulaan bagus dulu, inya jinya handak kaya kawan. Inya nini nah handak kaya kawan, oh bejuang, bejuang, kayanya kada berhasil kasihan. Waluh tia waluh. Kada berhasil, tapi kada terima dengan kekalahan, kada bersyukur lawan nang ini, kada melihat lawan nikmat. Pikiran berikutnya, mun nang ini kada kawa naik, ini yang harus turun. Nah, bilanya sudah tertutup satu jalan, fayakadul qalbu la yanfakku an syahwatit tariqil akhar, maka boleh jadi hati belum hilang dari keinginan jalan yang lain. Apa itu? Hatta idza zalatin ni'matu anil mahsud kana dzalika asyha indah. Nah, harapannya nang kedua, urang nini hilang nikmat nang menangnya turun ke bawah. Nah, ini asyha indahu, lebih dia senangi, min dawamiha, dari tetap kawan tadi di atas. Id bizawaliha, karena bila kawan nang di atas tahantak ke bawah sama inya, yazulu takhallufuhu, hilanglah kalahnya inya. Karena sudah sama. Wa taqaddumu ghairihi, dan hilanglah taqaddum ghairih, menangnya orang lain dari dirinya karena kawan ni gugur. Wa hadza yakadu yanfakkul qalbu anhu. Hah? Ini kadang-kadang hati kada hilang. Fa in kana bihaitsu law ulqiyal amru ilaihi wa rudda ila ikhtiyarih la sa'a fi izalatin ni'mah anhu. Jikalau diserahkan keputusan kepada inya, dan inya pun pasti berusaha untuk menggugurkan kawannya tadi, fahuwa hasud hasadan madhmuman. Nah, menginginkan kawan harus turun ke bawah menyamai sorang, ini hasad. Nah, ini bahayanya. Ini bahayanya. Jadi ulun melihat sidin berhasil sugih dan pemurah, bapikir ulun, ulun harus kaya sidin jua. Dagang ai ulun busa, kaya hasil sugihan. Tapi hati ulun kemasukan asa kalah. Akhirnya kan ulun ni bapikir supaya jangan kalah kayapa caranya, sedangkan menyamai sidin kada kawa lagi. Habis dah, ayisa, putus jalan, putus asa. Utak ulun nang kadua, sidin ni jua ulun mudahan bangkrut. Nah, supaya ulun jangan kalah. Supaya ulun jangan sampai sidin menang. Akhirnya ulun berharap zawalun ni'mah, hilang kesugihan sidin sama lawan ulun. Nah, menginginkan kawan hilang nikmat, hadza hasad. Inilah hasad. Hasad itu kada terima urang sugih dan menginginkan kesugihannya hilang. Kalau kada terima aja, tapi menginginkan seperti ini, nang ini kada hilang, itu kada apa-apa. Asalnya dulu, tapi akhirnya perjuangan kada berhasil, lalu rasa kalah muncul. Ulun lalu berkeinginan, mudahan nini ja ulun nang turun ke bawah. Nah, bapikir nang ini turun ke bawah, hasad tadi sudah. Nah, ini daqiqah ghamidah. Ini sesuatu yang merayap halus tanpa terasa, akhirnya terjerumus kepada hasad. Nah, oleh karena itu penangkalnya apa? Syukuri apa yang ada. Jangan pernah merasa kalah. Tapi berhak menginginkan seperti orang. Sidin bagi, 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 bagi duit, mun kita unda handak kaya itu jua. Tapi belum lagi syukuri apa nang ada, jangan pernah merasa kalah. Allah. Wa in kana tada'uhu taqwa an izalati dzalik fayu'fa amma yajiduhu fi tab'ih min irtiyahin ila zawalin ni'mati an mahsudih mahma kana karihan lidzalik min nafsih bi aqlih wa dinih. Jikalau menghirit akan dia oleh takwa untuk menghilangkan rasa kalah dan menghilangkan rasa urang ni mudahan bangkrut, lawannya unda kada handak kaitu ja, unda karasi, unda karasi nya, unda kada handak kaitu, tapi kadang-kadang muncul, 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 fayu'fa, maka dimaafkan asal dilawani. Amma yajiduhu fi tab'ih, apa yang biasa manusiawi. Ulun melihat sidin sugih, pemurah, ulun menginginkan seperti sidin, tapi ulun belum berhasil, lalu ulun rasa kalah. Rasa kalah ini jangan dilanjurakan. Karena bila dilanjurakan melahirkan hasad. Harus dilawan. Kadada rasa kalah, nyawa bujur menang aja jua, cuma nyawa bejuang jalan lain, ini bejuang jalan sini, nyawa jalan sini, jangan merasa kalah. Kaitu. Lawani ja terus. Rasa kalah itu yuk dimaafkan hadir di dalam diri. Min irtiyahin ila zawalin ni'mah an mahsudih, dari keinginan untuk hilangnya nikmat dari kawan. Mahma kana karihan lidzalik, ada keinginan rasa kalah tu, rasa kalah tu kan ujung apa? Sidin harus mundur supaya kita jangan kalah. Tapi jar kita kada, kada, kada bujur, unda ni kada kalah. Sidin itu bagus, unda menang, sidin bejuang, unda bejuang. Nah, dilawan kaya itu. Bila melawan, yu'fa bi aqlih wa dinih, wa la'allahul ma'niyu bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Inilah maksudnya hadis Nabi, "Tsalatsun la yanfakkul mu'minu anhunna." Tiga perkara orang beriman kada bisa lepas daripada hati rasa kalah. Di antaranya al-hasadu. Hasad di sini rasa kalah, tapi jangan dilanjurakan. Wa dhann wa tiyarah. Hanyar Nabi, tsumma qala wa lahu minhunna makhrajun. Hasad yang rasa kalah tadi bila muncul, jangan dilanjurakan. Jalan keluarnya rasa kalah, idza hasadta fala tabghi. Bilanya ada hadir rasa kalah, jangan dilanjurakan. Lawan, kadada rasa kalah tu kadada. Nah, bilanya rasa kalah dilawanakan, lalu dahan kawan datu bangkrut, rumahnya tabakar, jadi sama lawan unda, jadi nang bini, amin. Nah, tu melanjurakan ngarannya. Amun rasa kalah itu biasa, tapi rasa kalah mun kada dijaga melahirkan dosa. Tapi rasa kalah mun menghendaki sama ke sana dan tidak menginginkan kawan itu turun, bagus. Cuma biasanya ini bisa terjerumus kepada hasad. Hati-hati. Ai in wajadta fi qalbika syai'an, bila engkau merasa kalah, fala ta'mal bih, jangan dilanjut.